ega ma ei tea , kas meil 1 minut on veel aega , ootame ära , nüüd sai täpselt Aha, täpselt nii. sai neli . Algab meie veebinaar. Nii, mis me täna teeme? täna me siis tutvustame kõigepealt digitaalset kogumikku , mis on siis valminud Euroopa Liidu rahade eest ja toetusel . ta ei ole veel tegelikult päris valmis , et see veeb , mida me siin täna näitame , on beeta versioon . et veeb ise valmib oktoobri lõpuks . küll aga sellel nädalal loodame ta progetiiger.ee lehe peale saada nii palju töötama , et seda saab juba minna ise uurima ja puurima . aga täna me siis räägimegi , miks me sellise ideeni tuleme , tulime ja miks me seda üldse teeme . ja meil on hästi palju täna kuulajaid , nii et meil on ainult hea meel , et sa nii palju huvi tekitanud . just . ja tegelikult mure algas sellest , et Eestis on väga palju igasuguseid vahvaid ja häid asju olemas . aga tavaliselt on see , et igal inimesel on kuskil mingi oma kogumik , kus ta seda siis hoiab ja siis on mõnel mingi Facebooki leht tehtud , kus ta siis jälle jagab neid ja need kaovad nagu siis ajaloos ära igast asjad . ja mõnel on üldse muud lugu taga . ja me oleme näinud ka , et e-twinning us tehakse ja koolikotis on ka asjad olemas . ja siis jälle , kui sul on kiiresti midagi vaja , siis no ei leia üles . et oleks vaja sellist kohta , kus siis , kes teevad progetiigi programmis või teevad niisugust ainet või ringid , et nemad siis saaksid asjad ühes kohas kätte . ja samamoodi ka lapsevanemad tegelikult näeksid , et milliseid asju paljud koolid kasutavad , et siis võib-olla ka soovitavad , et noh , me nägime , et äkki ka teie kool midagi teeks . et tihti Eestis toimuvadki asjad , et lapsed ja lapsevanemad siis soovitavad üldse koolile , et noh , teeks sihukest asja . ja siis teine mure on , ma saan aru , nende taotlusvoorudega . et osad siis oskavad taotleda ja teavad , kuskohast asju saab ja teised on alles avastavad peale taotlusvooru , et kus siis oleks võinud saada . et põhimõtteliselt ega jah , et sealt leiab kiiresti lihtsasti omale vajalikule kooliastmele ka , et milliseid vahendeid võiks läbi taotlusvooru hankida . et loodetavasti see siis sellistele inimestele , kes täna ei tea , mida siit saab tellida või siit saab taotleda , et siis see veeb peaks vast ka selle probleemi lahendama . et meil ei ole küll sinna veebi pandud üles kirja , kus kohas osta , sest et me ei saa eelistada ühte tootjat teisele ja tarbijat selles mõttes , mis müüb , eks ole , neid asju , aga samas vähemalt on teada nüüd , et sellised asjad on koolis kasutusel , järelikult kuskilt nad ikkagi said need asjad . ja siis , kui me mõtleme üldse algajate peale , siis nagu kirjas on , et mõni algaja noh , satub kohe üleküllusesse ja samas satub kohe ka infovaesusesse , et mis siis on , et kas siis on näiteks asi piisavalt hea või kas mul on piisavalt keeleoskus või siis kuidas neid asju teha . ehk siis need on olnud niisugused kõige suuremad teemad . ja siis , kui me nüüd oleme mõelnud sellele , et kuidas siis päris õpetaja tunnis teeb , siis on tulnud ka mured õpilugudega . jah , et õpilugude kirjutamisega meil täna õpetajad väga hoogsalt kahjuks ei tegele , mistõttu me oleme pidanud ka selle digikogumiku loomise käigus ka ise natuke vaeva nägema , et lasta siis meie poolt ajakirjanikul nii-öelda käia tegemas intervjuusid , et neid õpilugusid sinna veebi toetuseks luua . sest et kõige rohkem täna võib-olla tekibki nende vahendite osas küsimus , et kus aines ma siis milliseid tegevusi nende vahenditega teha täna saan . ehk siis tegelikult kogumiku idee ise on siis sündinud progetiigi võrgustiku arutelus ja vajadusest . kindlasti haridustehnoloogid vajavad seda , sest et siis on neil ju ka hea vaadata kataloogist asju . õpetajad kindlasti leiavad üles , õpilased , lapsevanemad saavad ka , paljud tahavad ka kodus ise õppida neid asju , no siis jumala eest , eks ole . aga koolid ka ikka teistest valdkondadest on siis huvi tundnud , et mida Eestis haridus tehakse , et kas nemad saaksid ka siis panustada . et minu meelest neid selliseid tehnikaharidusega ja oskustega õpetajaid oli ikkagi Eestis üsna vähe , et meil on hea meel , et kui kõik selle endale kasutusse leiavad . ma saan aru , et sa oled natuke rääkinud sellest kogumikus ka välismaalastele . ja et olen paaril korral nüüd käinud ka tutvustamas või oleme Initsas tutvustanud , kui meil on olnud väliskülalisi ja nendel on alati silmad läinud äärmiselt särama , sest et
tegelikult tundub, et see vajadus sellise lahenduse järgi on ka teistel õpetajatel väga suur, et tahavad ka endale sellist sarnast asja, et nad küsivadki, et ega me seda inglise keeles ei tee, seda sisu sinna. Et, aga tegelikult täna platvorm on ju tehniline, seda saab, sinna saab panna eri keeltes infot sisse, et me saame seda platvormi oma Euroopa naabritega kindlasti ka tulevikus jagada, nii et tundub, et sellise asja järgi on ka mujal väga suur vajadus. Eks siis tegemist on jällegi ainulaadse asjaga, mis on Eestist. Just. Nii. Et alateemad. Et alateemad arutasime me läbi tegelikult haridustehnoloogidega ja arutasime ka läbi tegevõpetajatega, et mida siis täna koolis teevakse. Ja samamoodi vaatasime üle ka, millised ained näiteks sellise järgi on olemas. Ja me saime siis sellist viist mõnusat asja nagu programmeerimine, nutiäpid, robootika, disain 3D osas ja siis multimeedium ja kõik muud asjad juurde. Ja tegelikult, kui me nüüd selle peale vaatame, siis sarnaselt oleme hakanud arutama ka võib-olla tulevikus õppekava arendust, mida võiks teha. Ja kindlasti siis oleme arutanud seda, et peale vahendite tutvustuse võiks siis olla ka mingisugused metoodilised soovitused. Et esialgu oleme ise need siin natuke kokku pannud ja arutanud, mis siis võiks olla, aga edaspidi kindlasti läbi õppulugude kasvab see, kuidas metoodilised asjad teha. Ja õpilugusid K24 on tulemas, aga valmis on jõutud. Valmis on praegu 12, nii et nüüd siin novembris ja oktoobri lõpuks tuleb veel lisaks 12. Et sellel aastal tegime ära 52 tutvustust ja edasistel aastatel on plaanis nüüd kindlasti need juurde teha, et 25 on hetkel plaan, aga see selgub aasta lõpus, et kas see ka käiku läheb. Aga lisaks sellele, et siin on praegu sulgudes see raamatu versioon, et me oleme iga valdkonna, nagu Birgi ka ütles, selle metoodilise poole ja metoodilised soovitused paari leheküljega ära lahti kirjutanud, et see raamatu versioonis siis saab lugeda seda metoodilist pooli ja iga valdkonna juures on siis jällegi ka need samad vahendid uuesti näha, et tegelikult siis seda keskkonda saab kaheti kasutada, et saab lihtsalt nagu raamatuna kasutada või siis otsida sealt juba läbi erinevate filtreerimisvõimaluste endale sobiva vahendi, aga sellest natuke hiljem. Et samal ajal tegelikult käib meil ka vahva progeäppide kursus, et üks on olnud juba varsti lõppemas ja tulemas on ka teine ja võib-olla tulevikus tuleb veel veebikursusena siis. Ja siis seal ka inimesed on meil programmeerimisel, algõpetuse programmeerimises leidnud juba, ma ei tea, 30 uut vidinat juurde, nii et tegelikult võib-olla see arv 25 isegi tõuse. Võib tõusta isegi, eks ole, et nii palju huvitavaid asju on maailmas olemas, mida tegelikult Eestis võiks hoid kasutada. Kui me hakkasime arutama seda, et kuidas üks materjal või selline katalogiseeritav infoasi võiks välja näha, siis me saime aru, et kui ta on pikem kui kaks lehekülge informatsioon, siis mitte keegi ei viitsi seda lugeda. Ja siis me arutasime läbi, et mis on see kriitiline info, mis peaks ühe objekti ootakirjas olema. Ja kindlasti nimi ja logo, siis selle järgi me tunneme ära. Valdkond, kuhu ta kuulub. Millisele haridustasele võiks ta olla? Meil on siis lasteaed, esimene, teine, kolmas kooliaste, gümnaasium ja kutsekooli ülikool. Ja ülikool ka. Et siis aine valdkond, et millises õppeainesse võiks ta sobida, sest mõni vahend on juba näiteks, kui ta me räägime näiteks kujundustarkvarast, siis ta juba kindlasti kobipunsti õpetajale, et saab kohe ära märkida. Teistega need seosed ei ole väga võib-olla selged, siis on appi tuleb õpilugu näiteks. Kui oli programmeerimiskeelega tegemist, siis märkisime ka selle eraldi ära, siis millega see asi toimib. Et tuli välja, kus üles katsetamisega meie võrgustikus, et kuigi asi võib olla veebipõhine, näiteks ei toimi tahvelarvutis. Sellised põnevad asjad on välja tulnud. Siis paremal vääres kindlasti oleks informatsioon, et kas on tasuta või tasuline. Võib-olla siis peaks märkima osaliselt tasuline, näiteks, et asja saate osta, aga noh, tarkvara näiteks on tasuline või neid asju mängida. Kindlasti autor, sest et nii kui ka raamatud loete on raamatul autor, siis on tore öelda teada, et tegelikult kes need ägedad leiutajad on, kes siis neid programme meile pakuvad, kus kohast alla laadida lisainfot saada. Siis kogusime kokku õppematerjaid, mis on nii koolielus kui ka koolikotis, kui ka mõningatel oma kuskil taskus beebilehted üles pandud. Et ma loodan, et siis kõik on nii rõõmsad, et me neid üles oleme leidnud ja nende head tööd siis ka edasi reklaamime. Et siis Google otsingi, kuidas me ka abiks õppematerjaidel.
ja mis oli põnev , oli see , et kui me aastad tagasi tegime asja valmis ja siis testisime , siis selgus , et juba on internet alt ära muutunud . et siis , et asjad siis muutuvad ja liiguvad hästi palju . Hästi väärtuslik on siis õpetajate õpilaste kogemused , mida me loodame , et me saame sinna juurde koguda . et praegu on siis esialgsed hinnangud antud ja rõõmuhüüded , et niisugune äppe on koolis , kodus või kuskil kasutuses olnud . kindlasti on oluline see , et on väike lühikirjeldus , et need algajad siis vaatavad , ahah , et midagi sellist on , millised oskused , teadmised õpitakse , kas on siis videod või muud abistavad materjalid , videod on tihti ka inglise keeles , et võib-olla peame , hakkasime vaatama juurde ka siis ka venekeelseid materjale näiteks , kui meil on võimalik vene õpetajatega just koostööd teha , või siis ka saksa keelt või ma ei kujuta ette , mis aines , mida võiks kasutada , siis oleks niimoodi pildid ja koodinäited , kui on koodiga tegemist  ja kõige rohkem me soovimegi siis seda kasutaja tagasiside , et see portaal ja see , et vahendid ja kõik asjad hakkavad paranema ja elama tegelikult sellist elu , et koos meiega kõigiga koos , kes me neid kasutame , me teemegi neid asju paremaks . et kui midagi leiad , kohe anna teada , kui näed viga , kohe anna teada . ja tegelikult hetkel veel beeta versioonis ei ole seda , aga seda anna teada saab tegelikult teha selles samas kogumikus , et kui kuskil Te tahate kasvõi soovitada mõne vahendi juures , et te teate , et on veel olemas mingid materjali või mingid põnevad viited , mis me võiksime kogumikku panna , et siis seda saab tulevikus teha juba seal kogumikus sees ja anda tagasisidet ka loomulikult , kui midagi on väga nihu kirjutatud või valesti viidatud . et nagu ma ütlesin , et neid asju on 52 , et siin on siis kiiresti välja toodud niisugune pilt , et kes siis , kuna me räägime ka sellest , et neid kogumikku tuleks hakata tutvustama , siis need slaidid saate siis hiljem kasutada ja siis võite näiteks seda pilti ka kasutada . nii eelkatsetamiseks julgeme klikida . no klikime et siin on nüüd mitu võimalust , et kui te juba teate midagi otsida , saate kohe siia sisestada , aga üldjuhul esmatulijana . kas see nüüd on otse ekraanilt näha või meil on näha slaidid , äkki keegi ütleb meile sellest ? Neil on näha see kogu minu brauser . Et saab otsida kohe märksõna järgi , kui te juba teate , mida otsida või siis siit on täpsem otsing ja saate juba kasutada filtreeringut . tulevikus hakkab see raamatu vaate link olema siin üleval , hetkel ta meil beeta versioonis veel näha ei ole . aga esmajoones me siis saamegi valida näiteks programmeerimine . noh , vaatame siit näiteks , ärme keelt näiteks vali . kasutame näiteks siis macOS-is , siis ta annab siit selle valiku välja . nii , no avame näiteks Scratchi . hetkel ta siis kuvab neid samu asju , et siin paremal pool ekraani siis tema hind , autor ja allalaadimine , lisainfo  no siin see praegu ei kuva kenasti , see kindlasti tehakse meil nüüd korda siin , nagu ma ütlesin , see beeta versioon , et siin on näha siis valdkonda , nagu ma valisin , programmeerimine , millistele haridustasemetele ta sobib , millisel , kus ta siis , see programm on kasutatav ja millised valdkonnad , ainevaldkonnad siia praegu hetkel on seotud . ja need ainevaldkonnad siis suuresti tulevadki siit nendest õpilugudest , et tahame kindlasti lihtsalt mitte niisama neid ainevaldkondi siin ära märkida , vaid et neid siis oleks ka mõni toetav õpilugu ka taga . ja nagu me juba ütlesime , et siin on sisu lühike kirjeldus , õpitavad oskused , teadmised , videod , abistavad materjalid ja siin tegelikult nende abistavate materjalide all hakkavad olema ka HITSA välja töötatud materjalid , sellepärast et siia paremale nad hästi ei tahtnud meil mahtuda , et siis need jäävad kõik siia , need meie välja töötatud materjalid kui ka kõik teised väljapoolt tulevad materjalid hakkavad olema siin selles vaates , et hetkel siin kuvab küll seda oranži pilti , et see ka nii ei jää . videote puhul ta kuvab ikkagi selle video esikaadrit ja piltide puhul siis tuleb see , mingi muu materjali puhul tuleb see lihtsalt ise siis pilt nagu asendada . ja piltide juures on siis noh , selles algajale vaade , et mis seal nagu siis , milline see asi välja näeb , sest et näiteks kui ma ise otsin äppi kasvõi Androidi Play poest , siis mina näiteks teen otsuse piltide järgi , et kui see tundub mulle piisavalt lihtne , siis järelikult ma hakkan seda kasutama . aga siia me tahaksime tuua ka kooliõpilastest ja õpetajatest ja õhinud nägudest pilte , et kui nemad seda programmi on kasutanud , et mis siis on , et siis praegu on , kus ta vaatab siin näiteks ühe pildiga juba esindatud .
ja lisaks nagu me ütlesime , on siis siin paremal pool ka selline esimene emotsioon õpetajate poole pealt , õppurite poole pealt , mis siis julgustavad seda vahendit kasutama . nii , ja me võime minna vaatama mõnda teist ka . nii . Kui proovime , nüüd olla keri, sa proovime . saad vaadata, jah? no me võime neid kõiki praegu vaadata , et siin on kõik need 52 , mis on siis täna loodud . saab kõike vaadata . ma mõtlesin , et kasutaks siit ülevalt nüüd näiteks seda mitte enam valdkonna filtreeringut , vaid paneme näiteks siia teine kuni kolmas kooli . nii , ja ta juba kohe sorteeris mulle siia ära . vaataks siit mõne põneva , vaataks Raspberry Pi peale näiteks . nii , ja siin on näiteks ka välja toodud juba eraldi , et on olemas Eesti kogukond , Eesti veebileht ka , et kindlasti , mida tasub jälgida . õppematerjalid ja õpilood jällegi . siin on nüüd natuke rohkem õppematerjale . jälle pildid ja siin koodinäited on , kus küll ei ole . ja samamoodi siis õppijate kogemused ja õpetajate kogemused . et selline ta siis meil esialgu on . Vaatame ühte õpilugu ka, et kuhu ta õpilugu viib. Vaatame , kas siin on , näed kohe pelguvaarikad on siin kohe nii , et hetkel nad on siis meil Google Docs . Ja edaspidi? edaspidi me veel vaatame , kuidas , kus seda on tark panna , et tegelikult need õpilood on meil ka olemas . Siin tuleb üks õpilugude sait meil varsti , siin on lihtsalt ekraanipildid nendest samadest asjadest , mis me juba teil nii-öelda päris veebis näitasime . aga õpilood on meil tegelikult olemas ka omal HITSA õppevara lehel , õpilood kaldkriipsuga , et sealt on nad ära hetkel kõik lingitud ja kõik need teised 12, mis nüüd valmivad , lähevad ka sinna , aga me veel , kuna praegu hetkel ongi meil need õpilood , kus ka need teised õpilood on kas kellegi õpetaja veebis või niimoodi nagu üles ehitatud ja me peame vaatama , et kuidas me neid nii-öelda oma toodetavad õpilood siis paremini saame kuhugi üles panna , et hetkel nad on tõesti Google Docsis . Et siis tulevikus on nad siis väga erinevates kohtades leitavad, et vahel jõuab meieni õpiloo kaudu, vahel jõuab üldse kooliporti portaalist, et ühesõnaga neid võimalusi, kuidas tegelikult asju leitakse ja ristviidatakse, tänane internet siis ju võimaldab, et see on nagu väga hea. Nii, vaatame siis millal see slaidides on. Või vaatame tahad siit, slaide , tahad, vaatame slaide. vaatame slaide või , vaatame slaide vahelduseks . nii , tegelikult jäi üks asi meil siin , ma lähen korra üles tagasi , et ma tahtsin veel siin välja tuua , et seesama eel nii-öelda katsetamisest olev beeta versioon kolib meil juba 19. oktoobril ka Progetiitri lehele , aga hoiatan , et seal siis võib veel olla mõningasi bugisid , kuna meil praegu arendaja seal teeb tööd , et ärge siis väga heidutage , kui mingi hetk võib seal olla mõni takistus teil edasi liikuda , et siis ärge laske sellest ennast häirida , et veel peab meil olema korras siis novembrist , 1. novembrist . Ah, et siis tuleb väike muffini video. siis tuleb muffini pidu nii , ja ma nüüd kerin siit edasi . Me oleme välja kuulutanud ka siis sellise minikonkursi , et kõikidel Progetiigri võrgustiku liikmetel , haridustehnoloogide võrgustike liikmel ja veel teistel õpetajatel , kes soovivad , saavad kandideerida Progetiigri digitaalse materjalide kogumiku koolituste läbiviijateks . selle esialgne tähtaeg oli , mis listidesse läks , 15. oktoober , aga me nüüd natukene pikendasime seda tähtaega , et kuni homme õhtuni siis 23:59 lõpuga ma hoian veel lahti seda registreerimist , et kui kellelgi on veel huvi , siis saab kandideerida ja ei maksa ka nagu heiduta , kuna me valime sealt välja , et igas maakonnas oleks selline paar õpetajatele suunatud koolitust . et need , kes nüüd ei osutu välja valituks , et ma ärgitan ikkagi seda koolitust sellegipoolest tegema , isegi kui selles minikonkursil ei saa nagu HITSA toetusel seda koolitust läbi viia . Tegelikult me ikkagi ootame seda, et te innustute ja siis lähete oma koolis ja räägite seda ilma sellega, et HITSA veel kuskil
teid palkaks , et te ikka teete oma tööd ja jagate rõõmu kolleegidega juba niisama . Te ei pea ootama , et no meil just , ja ei pea ootama ka , et kohe see kuupäev selles kukub . aga just . jah , et kuna meil vaadatakse järgi , siis kuupäev on see 18. oktoober 2016, et jah , ei ole järgmine aasta sul ei , jälle suur kaotusvoor. ei , me nüüd ei saagi registreerida , ma registreerin see kinni Ei no aga see lennukile. video jääb ju vaadatavaks , eks ole et... aga koolitused ise on siis meil sisuliselt üles ehitatud nii , et 30 minutit peaks sedasama digitaalset kogumikku siis tutvustama õpetajatele ja ülejäänud 90 minutit tuleks siis valida sealt kogumikku , kus vähemalt 2-3 sellist vahendit , mida te reaalselt õpetajatega praktiliselt läbi proovite ja mängite . et oleks ka selline praktiline nüanss nendel koolitustel , et mitte ainult info jagamine  et seal siis ongi selline huvitav asi , et noh , tuleb nagu ette valmistada asjad , et hetkel me teile niisuguseid slaide asju ette näita , küll aga nendest koolitajatest , kui nemad on asju teinud , mis ma loodan , et jagavad ka meiega neid slaide , mis nad on teinud , siis me teeme sellest niisuguse parima praktikate kogumu , kuidas Progetiigri kogumikku tutvustada näiteks selle 2 tunni jooksul . ja kindlasti , mida tuleb seal rääkida , et kellele ja milleks see kogumik on loodud , kes selle teinud on , kes seda toetanud on , siis mida kogumikus leida , proovida läbi otsida ja vaadata siis neid asju ja uurida just neid asju , mida ei ole varem proovinud . et noh , ja siis võrrelda neid sellega , mida te olete proovinud , et kas te saate info kätte . ja siis proovime sellist asja ka , et või noh , see on metoodiliselt , et kui te tahate inimestega , kes on kokku tulnud , arutada , siis miks mitte panna kõik need 5 teemat ülesse ja kasvõi Padleti abiga siis inimesed saavad ära kaardistada , mida nad juba kasutavad ja võib-olla tuleb välja mõni asi , mida ei ole kogumikus , vot siis saab meile teada anda ja siis äkki ta siis saab kogumikku varsti . siis tutvustada erinevaid metoodikaid , et kuidas siis mõnda asja õpetada , et meil on programmeerimises olid seal igasugused erinevad pingpongi meetodid ja kõik sellised asjad  või siis arvutigraafikas võib-olla tuleks rääkida juurde natuke ka arvutigraafika ajaloost või arvutigraafika põhimõistetest . et see kindlasti ka annaks kunstiõpetajale midagi toetust juurde , kui ta seda kasutama hakkab . ja õpilugusid näidata , et see oleks nagu niisugune esimene osa , mida võiks poole tunniga tegelikult ju ära teha . nii , aga kui me hakkame nüüd vahendite katsetamise juurde , siis oleneb väga , milline on teie enda kogemus . et seal on kindlasti vaja eeltööd teha  alates programmide installeerimisest , mõeldes , milline internet teil on , kas te saate üldse sellele loota , kus kohta te lähete seda teete , kas te teete seda oma klassiruumis , kas te teete kuskil külalisena . kui te kasutate asutuse seadmed , siis sellega tuleb nii palju erinevat nalja , et tuleb isegi varem kohale minna , et vaadata ikkagi üle , et asjad on korralikult . kindlasti tuleb öelda , et laadida tuleb , näiteks osopotiga oleme aru saanud , et kui jätad ööseks laadimata , hommikul ei pea töötama , et noh , siuksed põnevad asjad  ja siis loote ikka siis väiksed slaidid või väiksed materjalid või et te saate siis neid siis kasutada ja kui te teete ise pilte , siis me need pildid võib-olla saame meie hoopis üles panna . jah , et meiepoolne oli ka palve , et kui neid koolitusi läbi viiakse , et siis kindlasti videod , pildid tehke võimalikult palju ja saatke need pärast siis ka meile . et ja kui me võime neid pilte ka ise kogumikus kasutada , siis selle märke võite ka meile anda , et meil on seal praegu no vot , et nii , aga siis mõtlesime ka selle peale , et võiks ju tunnustada , et ühelt poolt tunnustada neid õpetajaid , kes siis on hästi tublid olnud ja siis eriliselt silma paistnud koolitusele , noh , kõigile ei pea andma , et võib-olla mõnele , et siis on noh, eriline motivatsioon või väljatoomine . aga miks mitte ka õpilastele ja teine variant on see , et kui neid on muidugi palju , neid ilusaid kleepse asju , siis noh , võite ka kõigile anda , eks ole , kui see meil just see teeb meile rõõmsaks  ühesõnaga , ITSA on siis välja töötamas sellist A5 lehe peal olevat kleepsupaberit , kus siis on võimalik nii õpilasi kui õpetajaid tunnustada sellise Progetiigri märgiga ja igale märgile on siis omastatud nii-öelda see valdkonna värv , programmeerimine näiteks sinine , nutiäppide progemine roheline ja nii edasi , et siis saab nagu tekitada sellise tunnustussüsteemi klassis või koolis ka või lasteaias  lapsed võib-olla tekib hasart ja tahab oma 5 värvi kõik kokku saada . aga loomulikult see ei ole , see on meiepoolne soovitus kasutada neid värve nii , õpetajad võivad siia nendele värvidele teisi tunnustusmeetodeid taha mõelda , et see on lihtsalt üks variant , kuidas neid kleepse saab
hakata kasutama. Et need kleepsud jõuavad kõikideni, kes nüüd koolitust läbi viivad novembris, et me üritame nüüd jõuda, et ennem koolitust, et õpetajad endale ühe kosu saaks, et siis saavad jagada laiali. Ja teiselt poolt seda kleepsupaberit on siis digikogumiku tutvustav info lihtsalt, et mis siis kannab sellist informatiivset eesmärki. Et siis saab niisama välja printida ja siis lõigata ja ka käsitööd ka teha ja siis saab kätte. Noh, kleepsud on ära juba lõigatud selle, seda teeb meil Ei, see. seda ma mõtlen, et kui sa selle Ja, paberil et saad. paberil saab ikka, et seda faili ma saan jagada, et see ise saab ka siis neid välja printida ja lastega tõesti välja lõigata ja kleepida. Et meil Pelgulinnas muidu tegelikult tehakse niisugust kleepsutamist ja õpilastele pannakse siis erinevaid kuusekesi ja naerunägu ja kõik asju. Siis päevikusse ja siis õpilane läheb koju ja siis näitab vanematele, ütleb, et ja siis räägib, mis see kõik tähendab. Jah, Nii et see on täna nagu... sai programmeerimise sinise märgi. ja siis ta räägib, mis ta tegi kõik ja mida ta seal mõtles selle ja selle. See on niisugune nagu võimalus lapsevanema küsida, aga miks just selline ja kuidas on, et see on niisugune, et vanemal ka näeb, et vot minu laps on või näitab koolijuhile, et mina saan punase, punase, kolm punast märki robootikas, et enne võtta nüüd ja palgalisa peab kohe tulema, et seda. Et mine tea, kuidas kasutada. Nii, aga siis väike näide sellisest osapoti koolitusest, kui mina teeksin. Et minul on, need saidid tulevad edasi on eesti kui inglise keelt, sest et minul selle koolituse osapotist viisid läbi tegelikult kaks sakslast. Et mul olid kaks saksa praktikanti ja nemad siis rääkisid teise kuni viienda klassi õpilastele, kuidas osapoti kasutada. Nii et kui nemad ise selle koostasid, mina teile jagan siis kuidas. Nii vaatame, mis nad siis panid. Et kõigepealt, noh, ma oma nime panin siia, keda tegelikult oli Anna, Leena ja Julian olid siis minu õpilased. Ja lastele näidati siis kohe sellist vahvat robotid, et noh, et saab kohe ise disainida. Nii, siis nad rääkisid sellest, et mida ta teeb ja siis nad arutasid, et kas on maailmas mingisugused asju olemas, mis sarnased asju teevad. Ja siis näitasidki, et oo, et see on sellist väike haridusrobot, praegu siin näpu vahel ei ole, aga et kõige pisem ja kõige uuem Eestis, et võt, sellist asi meil koolis on olemas. Ja kohe lapsed vaatasid, oo, mingi trikke saab teha, et see on nii põnev. Siis nad rääkisid, mida vaja on ja näitasid kõik asju. Et on meil vaja siis robotid, paberid, meil on siis vaja mingid viltviietseid või kutsume markeriteks, meil on koode vaja ja siis hästi palju loovust. Ja see hakkas hästi lastele meeldima, et nemad ikkagi oma, et see on nende asi, mis nemad tegema hakkavad. Siis vaatasime videot, et siin õpetatakse siis ära, et osobot kuidas ta liigub, miks just sealpoolt liigub. Video oli inglise keelne, kõik õpilased, kes ka inglise keelt õppinud, vaatasid ja said aru. Ja siin tuleb videost väga hästi välja ka see, et kuidas moodi peaks osapotis neid ringikesi joonistama, millega ta neid koode joonistama. Et mina ka tegin tavaliselt sellise ilusa nagu sirge joonekese ja siis ei töödanud. Aga kuna juhendis öeldi, et teeme ringikese, siis hakkas palju paremini toimuma. Ja me täna koolis ka proovisime ja siis selgus igasugus, et mis nurgad täpselt, kus peavad olema. Ja see ongi see õppimise töö, et kuidas tegelikult robot endale ära taltsutada nagu sellise väike lõvi või tiiger. Ja siis me loomulikult näitasime erinevaid võimalusi, et kuidas siis võiks teha. Nii, siis näitasime, et on olemas ka app. Ja rääkisime, et kui on meile tahvel arvutis kasutame, siis tuleb sinnasti see tausta valgus panna ikka maksimum peale, et siis saab robot aru. Ja rääkisime ka natuke kalibreerimisest, et paberil on ühtemoodi asjad ja tahvlis on teistmoodi, et robot tunneb ära, kus tema liigub. Siis me näitasime, tegime harjutuse, et kuna need sakslased rääkisime inglise keeles ja mul kõik õpetajad ei räägi inglise keelt, siis sellepärast oli ka eestikeelne jutt kõrval. Ja tuli välja, et nad saavad väga hästi, said niimoodi hakkama. Et võtsime paberi nelja peale, jagasime siis värve. Selgus, kui meil oli 400 õpilast siis ära koolitatud, et meil must villikas on saanud tühjaks. Nii et see on nagu hästi oluline, et neid värve siis neid jaguks teil. Siis me lubasime kasutada ka laste oma villikaid, aga siis me rääkisime ka läbi, et kuidas tuleb joonistada asja, et oleks piisava laiaga. Ja lasime lastele eksida, sest et eksimusest jäi neil palju paremini meelde, mida siis tegelikult peaks teistmoodi tegema. Ja kuna meil olid kogu need koodid, olid ka täitsa ilusasti, mis on vist järgmise slaidil, olid seal ees, siis andsime ka printituna lastele laua peale, et neil oleks nagu mugavam. Ja kuna koodid olid ka inglise keeles, siis kirjutasime paperile vastele hariliku pliiatsiga peale ka siis eesti keelsed asjad. Et võib-olla selline asi on, mida peaks äkki eraististama Eesti jaoks või siis teine variant läbi selle saamegi inglise keelt.
see on jälle see küsimuse koht , et mida võiks teha . et me kirjutasime ainult see kiirussuund ja trikid sinna peale harilikuga ja kõik lapsed said sellest aru . ja neil oligi põnev , et nad kõiki asju ei teadnud , aga nad said proovida . nii , ja siis oluline oli see , et peaks mingi raja näitama , kas näidisena paberil või siis seina peal , et siis lapsed ei saa muidu aru , et mida nad täpselt teevad . et kas nad peavad seda siiruviiru asja tegema või siis nad peavad või mis asja , aga kui me panime rada ette , ütlesime , et noh , näiteks ta sõidab seal ringi , kohe hakkasid kõik joonistama . ja soovitasin algajatel proovida siis kiiruse suuna ja trikid jätta järgmiseks korraks . ja siis tuligi välja , et kui joon on liiga paks või liiga peenike , siis osapott seal eksib ära , kui osapoti aku on tühi , eksis ei taha , siis koodid võiksid täpid olla ja igaüks sai siis proovida ka , mis siis toimub . ja neil oli väga hea . siis korjasime asjad kokku ja küsisime , et kuidas sa siis kasutaksid ja iga õpilasgrupp siis rääkis sellest , et kuidas tema kasutab , et kes mida välja mõtles ja siis me muidugi kiitsime neid ja siis näitasime , järgmine slaid . jah , et teie põhimõtteliselt , nii üks slaid on puudu . üks slaid on puudu jah . noh , vot nii , kus see slaid on ? vot ei tea , kus sa selle slaidi oled pannud . nii , tegelikult pärast seda me näitasime veel seda , et Robotexil tuleb suur võistlus ja siis Marilis kustutas slaidi ära . ei kustutanud kusjuures , ma arvan , et talle äkki tuleb . ja näitasin seda slaidi . nii , vot , et siis tegelikult näitasime ka lastele , et tegelikult tuleb Robotexi võistlus ja näitasime Robotexi siis seda vahvat haridusvõistluse sihukest tutvustavat videot . ja ütlesime , et meie koolist , et kuna me tegime nüüd 400 õpilase , et kindlasti koolimeeskond peab tulema . jah , kindlasti julgustada , et kui te tõesti teete seda praktilist poolt nende vidinatega , mis on meie mõistes haridusrobotid , mis on siis Meet Edisonid ja Peabodid ja Osobotid , et tõesti toimub Rogetiigri haridusrobotite võistlus Robotexile , sinna saab nüüd registreerida ennast kuni 1. novembrini . nii et . nii ruttu . aga reeglites oli mingisugune 18-ndast peab saada video . no vot , juba segadus . juba ja vot , et kuni 1. novembrini . okei , et siis registreerud ja 18 saadad video . no vot , mina sain ka nüüd targemaks , ma olen ikkagi oma maha maganud . et tuleb ikka juba jah , varsti 2 nädala pärast juba tähtaeg kukub . no vot , nüüd on koolivaheaeg vahel . nii , aga lähme nüüd tagasi selle koha peale , et kui te teete õpetajatele koolitusi , siis õpetajaid võib ka innustada , et nemad võiksid nüüd ruttu muidugi teha , aga vaata , meil ju koolitus toimub alles detsembris , et nagu väga ja novembris , eks ole , siis nagu keerutada , aga siis nemad kindlasti kutsuge meie võrgustiku liikmeks , et ma siin kirjutasin ka seina peale selja taha , et kogu aeg näeksite , et Rogetiigri võrgustik siis ootab uusi liikmeid ja liikmeks võivad saada kõik õpetajad Eestis ja see ongi meie eesmärk , et kõik tahaksid teha Rogetiigrit kogu aeg . jah , vahetpidavalt . ja plussiks siis on siis see , et tegelikult on meil ju vahvad siuksed võrgustiku kogukonnad väiksed , kellel on siis oma kas või Facebooki grupp ja tellitakse siis eraldi üritusi ja koolitusi saab tellida . koos saame kokku talve- ja suvepäevadel ja siis äkki veel kuhugi saab minna , aga kindlasti väga oluline on see , et meil on e-posti list , Skype'i grupp , kus siis tegelikult Itsa saadab kohe esimese info alati . just ja sellega liitumiseks Skype'iga saab niisama liituda , aga ma saan selle lingi saata , see linki siin antud juhul kahjuks jäi panemata , aga minule saab kirjutada , mina saan teil lisada listi kui ka saata Skype'i grupi lingi ja täpsemalt juba , kui teid huvitab , kes on teie maakonnas nii-öelda juhtgrupi liikmed ja ühineda nende Facebooki grupiga , siis kasutage seda Itsa lehe linki siin all , et saate täpselt minna vaatama , siis kes on teie maakonnas siis Rogetiigri juhid . siin on täpselt natukene informatsiooni selle sama info pealt , mida ma saatsin laiali kõikidesse listidesse , kuidas käib siis töö tasustamine selle 2-tunnise koolituse läbiviimiseks ja nagu ma ütlesin , siis pikendasime natukene registreerimise tähtaega , et kui keegi täna veel ei ole registreerunud , aga sooviks sellise koolituse läbi viia , siis saab ennast registreerida siin selle lingi pealt . ja nagu ma ütlesin , siis valitakse ikkagi välja mitte kõik , vaid valiku lähtumise alusteks ongi , kui palju õpetajaid te kaasate , milliseid teemasid te praktilises osas olete valmis tutvustama . seal minu kirjas oli täpsemalt ka kirjas need veel mõned tingimused , mille ma saan siis huvilistele uuesti saata .
ja siis umbes sarnase koolituse me ise teeme 26. ja meil on muusikakoolide konverents. Konverents on. See on IKT konverents Tallinna Reaalkoolis. Kuigi noh, kahjuks on täna see registreerimine seal küll täis, aga sellise näidistunni me seal ära teeme. Need, kes oli juba kuidagi jõudnud. Kes juba oli jõudnud, see saab tulla vaatama, kuidas siis tuleb teha. Nii. Nii, See robotiksi. Läksime ära. Aha. Oo, Ei, läksid ära. oot. Okei, ma räägin Ei, enne. nad ei näinud, nad Ei ei näinud. näinud, ei Okei. näinud. Tegelikult meil on siin hästi palju inimesi. Vaatame korra seda vaadet äkki, kus kohas meil inimesed sees on. Nii. No nüüd vaatad see ära katkesta. Nii. Et ma loodan, et meil on päris palju inimesi veel seal sees, eks ole. Ja nüüd on väike selline ülesanne teile, millel on auhind. Ja põhimõtteliselt on niimoodi, et kes esimesena õige numbri kisab, saab selle auhinna endale. Ja me näitame teile ühte pilti. Pilt on tehtud siukse programmiga nagu autokollaaž. Ja autokollaaž võttis siis sellest 52 logost mingi arvu ja tegi sellest pildi. Mina tahan seda arvu, milles see pilt on tehtud. Mitmest logost. Mitme vahendi logot on pildil. Ma loodan, et ta nagu nähtuvad ka seal, aga seda ma tean, et mitmes pildis ta seal lõpuks ära tegi. Et kes esimesena karjub õige numbri, siis on auhind sinu. Nii, näitame pilti. Ei ole. 42 on vale. 42 on vale, 15 on vale. Oi, nii, vaata, stopp, olemas, oota, olemas, olemas, Elin. Elin Kiin. Nii. Sina said õigesti, 30 on õige vastus. Juhu! Nii, nii ja, palju sa, enne. Ja sa said siis on Arduino starter kiti. Nii et palju õnne sulle. Nii, mis me veel näitame? Nii, aga meil ei olegi midagi rohkem, no, meil on pidu läbi, auhind on välja ja jagatud ja kõik on väga hästi. Ja, et siis soovime edukat. Ja kui teil tekib küsimusi veel selle koolitusega seoses, millest me nüüd rääkisime või teie ei ole info minu kiri mingit kanalit pidi jõudnud, siis palun kirjutage mulle ja ma saan selle teile kõik edastada, kui te veel tunnete huvi, aga siis tehke seda hiljemalt täna või homme päeval. Et siis te saate kaaluda ja mõelda, kas teid üldse selline pakkumine huvitab. Ja ma loodan, et teile meeldis, see, mis te nägite. Vähemalt see... Itsa valib koolitajad. Saad nimeliselt. Mis ajaks õige? Kolmapäeval tahaks teha valiku ära. Küsimus. Aga mis ajaks see vorm? Ma nüüd panen selle korra tagasi. Siin on registreerimise vorm. Praegu ekraanil läbi selle registreerimisvormis me tahame teada, mis nimelt ja varasemad kogemused, millist vahendite praktilises osas oled kasutanud. Ma võin tegelikult siia klikkida. Ajavahemik, millal tuli koolitus läbi viia, oli siis 1. november kuni 15. detsember. Et jõuluaegi kiusab. Jah, just. Et siin on mõned sellised küsimused, mida te peaksite siis vastama. Ja nagu ma ütlesin, et siis me teeme selle valiku loodetavasti kolmapäeval. Palub, et sa paned siit chati selle. Ei ole probleemi, ma panen chati. Nii. Palub. Aga täpsemalt saan saata kogu info meili peale, kui huvi on, kui ei ole see kiri jõudnud teieni. Et seal on siis juba kogu info teies mahus olemas. Ja siis soovime edukat digikogumiku kasutamist. Ja seda kindlasti digikogumiku kasutamist ja kindlasti ka ootame tagasisidet. Kõikide nii sisu poole pealt, kui teil on ettepanekuid, kui ka kui teil jääb midagi tehniliselt väga häirima või silma, siis selles osas ka. Mul on tunne, et sellised auhinna loosid kuskil veebinari lõpus on nagu teema. Tõmbenumber. Kas teile tundub, et tegelikult võiks ka teistes webinarides jagada asju? Praktilises pooles võiks ikkagi olla selline 3-4 programmi. Et oleneb programmist. Et kui on robootika vahendid, siis nendega ei jõua rohkem kui 1-2.
aga kui on sellised veebipõhised tarkvarad ja asjad , et nendega võib-olla jõuab nagu paremini tutvustada , et robootikas väga võib-olla mitte nii palju . Et me ise tabasime ka ära , kui me siin tegime ühte teist üritust , et kui on inimesed näiteks tulnud kohale ja mõned vaatavad veebist , siis auhindu tuleb jagada neile , kes kohale tuleb . onju . jah , ja see ongi kõige õigem . no aga vot . Elinaga ma võtan kindlasti ühendust ja räägime siis kokku , kuidas sa oma auhinna kätte saad . aga meie poolt aitäh teile ja kuni järgmiste kordadeni .